Derin mi derin, masmavi bir denizde çok ama çok özel bir köpek balığı yaşarmış. Ve bu köpek balığının biliyor musunuz aklında çok ilginç, çok tuhaf bir hayal varmış. Evet, yanlış duymadınız. Bu küçücük köpek balığı var ya, en çok ne istiyordu biliyor musunuz? Tıpkı karadaki köpekler gibi havlamayı. Bir gün, işte şimdi deneyeceğim demiş kendi kendine. Bütün cesaretini toplamış, derin bir nefes almış ve havlamak için ağzını kocaman açmış. Ama o da ne? Ağzından beklediği o hav sesi yerine incecik, komik bir ses çıkıvermiş. Huyu! Bu hiç de havlamaya benzemiyordu değil mi? Ama bizimki pes eder mi hiç? Etmemiş tabii ki. Bir daha denemiş, bir daha. Ama yok, sonuç hep aynı. Her seferinde o cılız ses çıkıyormuş ağzından. Artık yavaş yavaş yüzülmeye başlamış. Tam da böyle üzgün üzgün düşünürken karşısına okyanusun en huysuz sakinlerinden biri çıkmasın mı? Evet, 8 tane koluyla böyle salına salına bir ahtapot geliyormuş yanına doğru. Bu ahtapot pek de iyi niyetli birine benzemiyordu. Küçük köpek balığımızı süzmüş şöyle bir ve başlamış alay etmeye. Havlamak mı? Sana hiç yakışmıyor demiş. Sen ne güçsüz bir şeysin öyle. Ah, bu sözler var ya, bizim minik köpek balığının kalbini bir ok gibi delmiş, o kadar üzülmüş, o kadar kırılmış ki gözleri dolmuş ve ahtapota "çok kötüsün" diye ciyaklamış. Sesi de o kadar ince çıkmış ki sanki "vii" diye bir ıslık gibiymiş. Böyle kalbi kırık bir şekilde yüzerken bir de bakmış kumların üzerinde pırıl pırıl bir deniz yıldızı duruyor. Demiş, belki o bana yardım eder. Ama deniz yıldızının hiç de umurunda değilmiş. Şöyle bir gerinmiş tembel tembel. Ya ben havlamayacağım demiş. Başka da tek kelime etmemiş. Bizim küçük köpek balığı anlamış ki bu okyanusta ona yardım edecek kimse yok. Belki de diye düşünmüş, aradığım cevap suyun dışında bir yerdedir. Artık umudu tükenmek üzereymiş ama yine de vazgeçmemiş. Üzgün üzgün suyun yüzeyine doğru yüzmüş. Ve sonra başını sudan çıkarıp daha önce hiç görmediği bir yere, karaya doğru bakmış. İşte o anda gördüğü şeye inanamamış, kumsalda tam karşısında gerçek bir köpek duruyormuş. Evet, kuyruğunu sallayan, dili dışarıda tam bir köpek. İşte bu bir işaretti. Bizimki bütün heyecanıyla biraz da utana sıkıla köpeğe seslenmiş. "Hey, ben de senin gibi havlamak istiyorum." İşte o an gelip çatmıştı. Her şeyin değişeceği o sihirli an. Karşısında gerçek bir köpek görünce bizimkinin içine öyle bir umut dolmuş ki tamam demiş, son bir kez daha deneyeceğim ve bütün gücünü toplamış. Ağzını kocaman açmış ve bu sefer çıkan ses çok farklıymış. Önceki cılız seslere hiç benzemeyen, biraz komik ama umut dolu bir ses. "Ih! Vay canına, bu neredeyse havlamak gibiydi." Az kalmıştı. Gerçekten çok az kalmıştı. Bütün gücüyle bir daha denemiş, o sese o kadar yaklaşmış ki. Önce kısacık bir ses çıkmış. Ha. Sonra o ses biraz daha güçlenmiş. Ha. Ve en sonunda tüm okyanusun duyabileceği kadar güçlü, neşeli, kocaman bir ha. Olamaz, başarmıştı. Bizim küçük köpek balığı artık havlayabiliyordu. Hayalini gerçekleştirmişti. Ve işte o günden sonra masmavi okyanusun en mutlu, en neşeli ve kesinlikle tek havlayan köpek balığı olarak hayatına devam etmiş.